Halo sahabat YouTuber, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Tony Dadia. Oke guys, hari ini aku akan memberikan tips atau tutorial cara menyambung kabel soket termistor yang lepas dari soketnya ini guys. Jadi kita langsung dapat kiriman ini guys. Jadi kita langsung sambung saja guys, karena ini sudah tidak bisa dipakai lagi guys, sudah tidak kencang. Ini ada dua kabel yang lepas dari soketnya. Oke guys, ini menyebabkan error 001 seperti ini guys. Kelihatan guys, nah seperti ini errornya. Oke guys, biar kalian tidak penasaran, simak video ini sampai selesai. Langsung saja kita ke tutorialnya. Yuk. Oke sahabat YouTuber, kita buka dulu paket yang isinya adalah soket kabel termistor yang perlu diganti. Oke sahabat YouTuber, kita sambung terlebih dahulu kabel soket termistornya. Tidak usah dipotong sekaligus, potong satu-satu agar lebih mudah mengingatnya. Oke guys, kita sambung satu-satu pelan-pelan, jangan sampai salah. Nah seperti ini guys, satu. Setelah selesai satu, baru potong satu dan sambung kembali. Jangan lupa diberi isolasi agar tidak menempel satu sama lain dengan kabel yang satunya. Oke guys, seperti biasa, yang baru bergabung dengan channel ini, tolong dibantu dengan klik tombol subscribe, like, komen, lalu bagikan ke akun media sosial kalian. Kemudian jangan lupa aktifkan lonceng notifikasinya agar kalian selalu dapat melihat video-video terbaru dari saya. Oke guys, simak video ini sampai selesai ya, agar kalian tidak gagal paham.
Oke sahabat youtuber, sudah selesai. Kita pasang kembali motor semua bodi, lalu kita hidupkan powernya, lalu kita set yang lagi.